Na·simang rimchaksoa tanggipa Gitel Jisu Kristoni bimungo, unigimin nisoenggipa sakantini Isolni bang·bea patiani dakchakaniko dilchina, Isolni bakode na·simangna anga nambegipa video-ko na·simangna mesokatna gita sikenga, unigimin haida sabade ia video-ko nikengnok, sabade ia video-ko nikkujanaba gnang, unigimin na·simang ia video-ko name dake nibo, unigimin haida maiba skidapani ba na·simangni bebe ra·ani bilakanirangko haida on·aba gnang. Unigimin ian an·chingna mikkangchi Jisu Kristoni gnigipa re·baanigimin ba Ijewetni mikchimongo nikanigimin video ong·angen. Unigimin an·ching video-ko nina skang kan·dike Isolo an·ching bi·e ra·chengna. Salgi donggipa Na·simang Gitel somaini bako nang·ko mitela. Nang·ni kattarangko chinga skie ra·angkuna, nang·ni gimin chinga pilak ong·atanirangko nang·ni gimin skie ra·chengna Gitel an·chingna dakchakchiani, nisoenggipa sakantina Gitel dakchakani nang·ni patianirangna Jisuni bimungo mitelbako bi·raha. Amen. Jekon ge·eta ming 10-ko Sinai a·brio Mosena Isolni jakchi on·gipako Ijewetni nikbaanigimin na·simangna anga aganatna gita sikenga. An·ching a·bachenge seanirangkoba an·ching skie ra·gen, Sastro baksa an·ching skie ra·gen. Unigimin an·ching da·o video-ko an·ching joljol niangskana, na·simang ia video-ko na·simang nie ra·angskabo. Suppose indeed we want to go through the Orion Nebula and go to the throne of God. Here we go. As we are leaving the Earth here. And of course, we'll pass the Earth. We see the sun there to our right, now approaching the sun. And you can see the Orion Nebula there past the sun. As we pass the sun, we're probably going over 100 times the speed of light. And approaching Orion, the individual stars will be passing at different times because they're at different distances from the Earth. But it's actually in the sword of Orion, the middle star of the sword of Orion is the Orion Nebula. We're approaching it here. Coming closer, coming closer. The Orion Nebula is 1,500 light years from the Earth. That cavern is actually 100 light years wide. You go into the center of that cavern. We're circling around the trapezium cluster here. This is actually something you can see with a home telescope if you're interested in looking at it. You won't see the nebulosity, but you will see the trapezium. Going through the trapezium, continuing past the trapezium as we come to heaven, to the city of New Jerusalem with the foundations of precious stones, the gates of pearl. Approaching now to the temple in the New Jerusalem. The sanctuary. And as we go to the sanctuary, what are we going to end up with? There is indeed right before us Christ, the great high priest, and the Ten Commandments. And the Ten Commandments. The Ten Commandments. Fixed right before the throne of God. Jesus Christ himself, the author of them all, ministering before the Ark of the Covenant, the mercy seat. David, and after we are there, what's going to happen in return? Of course, Jesus, at the time of the second coming, will step out of the most holy place. He will begin to come back to the earth. Of course, Jesus leaving the New Jerusalem there, coming through the open space in Orion. There's the trapezium now. As you exit Orion, that great bowl configuration surrounding Jesus on his return will, of course, be millions and millions of angels surrounding him. Of course, as Jesus himself speeds toward the earth at thousands of times the speed of light, he will have to slow down as he approaches the earth. Coming through the solar system, he passes the sun, of course, doing many times the speed of light until he gets close to the earth, slows down. The people on the earth will first see a dark cloud. And as that dark cloud gets a little closer, a little brighter, a little brighter, and it finally lights up the sky. And as it lights up the sky, those people who are alive and waiting for Jesus will welcome him. Will say, "Lo, here is our God. We have waited for him." In Revelation 14:12, here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and have the faith of Jesus. Mitelaha ia video-ko nina, na·simang sakantina ia video baksana Isol bang·bea patiani dakchakaniko nilsina. Parape 14-ni pod 10-oni aganenga. Parape 14-ni pod 10-oni. Iano rongtalgiparangni chong·motin Isolni ge·etaniko aro Jisuko bebe ra·ako rakkigiparangni chakchike gnang ine agana. Iano agana, iano rongtalgiparangni chong·motin Isolni ge·etaniko ingipara Sabat maniako agana. Sabatko chong·mot ong·e rakkianiko agana. Unigimin salgioba da·alo ge·eta mingching gnang. Unigimin ge·eta mingchingko mamung dake bon·atjawa. Na·sim atama na·simangna aganatgen anga jekon Ellen G. White nikbarachim ino agana. Iano rongtalgiparangni chong·motan Isolko manigiparangni, Isolko olakkigiparangni chakchike gnangna. Jerangan neng·takani salko, chong·mot Sabat salko chong·mot ong·e rakkiawa mangsa ia chakchikaniko man·genna, aro mangsa rongtalataniko man·genna. Agana, an·chingna agana, Matteo odhai 5-ni pod 8-o agana, ka·tong rongtalgiparang an·senga, maina uamang Isolko nikgen ine agana. Ino agana Jisuko bebe ra·ako rakkigiparangni chakchike gnangna. Ue, neng·takani salko chong·mot ong·e an·ching manigenchim ong·ode, an·chingara chakchikna man·gen, aro rongtalanina an·chingara re·bana gita man·gen. Uni giminsa an·chingna Parape odhai 22-ni pod 14-o agana. Boljanggiona aro cholguarangchiko songjinmaona aro napna man·na gita chola tangtangko su·giparang kusi ong·a ine agana. An·chingni janggi tanganio an·chingara an·chingni cholon bewarangko an·chingara namatna gita nanggen. An·chingara ka·tong rongtalgiparang ong·na gita nanggen. Ka·tong rongtalgenchim ong·osa an·chingara Isolko nikna gita man·gen. Uni gimin an·chingni cholani agangenchim ong·ode an·chingni ka·tong Jisu Kristoni cholon srak gita dakani an·chingni ka·tongko an·chingara dakna gita nanggen. Uni gimin an·chingni ma·gipa Ellen G. White an·tangni pilak mikchimongo nikgipa uni gimin bian dike an·chingna aganengachim, na·simangna aganatna gita sikenga. Uni gimin bang·a manderangan Sabatko nangjaha, neng·takani salko manina gita nangjajok ine agangiparang donga. Uni gimin da·alo snigipa salko Isol neng·takaniko nangnika aro agangenchim ong·ode, jerangan bon·kamani somoio Sabat manigenchim uamangsa chakchikna gita man·aniko dakenna aro uamang rongtalani uamango donggenna. Ino agana, inon dike E. G. White an·tangni nikbaani gimin biani aganenga. Unon anga bon·ikode a·bachengoni anga poraiatjawa, indiba anga tong·saoni poraiatainok, na·simang ia a·bachenge seanirang page number 38-ko aro 39-ko na·simang poraina gita man·gen. Ino agane, unon anga niam sundukko nikaha, uni kosako aro samtangtangara grikgipa sonaniko dakgipa ong·achim. Niam sundukni rikamo samgnio nitobegipa kerubrangni bimangko dakachimna aro uarangni grangrang uko pindapachimna. Uamangni mikkangrang baksa sakgipinchina mikkang grike aro uamangni ka·machi nione dongengachimna. Sa·gre sakgnia giseponi sonani so·chakaniko donachim. Sa·grerangni chadengchakgipa niam sundukni kosakora namen ching·beana aro ukora Isolni dongram singhason gita nikachimna. Jisu niam sundukni sambao chadenga aro rongtalgiparangni bi·anirang unona sokangana. Similgipa bibara cha·chat so·chakanio wal·ku gita chadoachim aro unon ua similgipa bibani wal·ku baksa rongtalgiparangni bi·aniko an·tangni pagipaona agane on·achim ine aganenga. Name knabo, niam sundukni ning·oara mana gnanggipa sonani me·dik, Aronni man·chokgipa gol·dik aro ki·tapo gita apsan chaprime dongimin ong·pileng dotgni gnangchim ine aganenga. Jisuni uarangko uon Isolni jakchi segimin ge·eta niam mingchikungko anga nikahana. Ue, ia salgichi mikchimangchi rimanganiko man·on E. G. White ia rong·pileng dotgniko nikbaaniko dakachimna. Rong·pileng dotsao mingbri aro dotgipino mingdok ge·etanirang dongachimna. Skanggipa rong·pileng segimin mingbri ge·etanirangoni dokgipao donggipa gipin mingdok ge·etanirangna bate ching·batachim ine aganenga. Ia skanggipa rong·pileng segimin mingbri ge·etanirangoni dokgipao donggipa gipin mingdok ge·etanirangna bate ching·batachimna. Indiba uarang pilakkon Sabatni gimin ge·etgipa brigipa niam pilakna bate ching·batachim ine aganenga. Ue, ia brigipa ge·etani, chong·motan uko rongtalani dake neng·takani salo gisik ra·bagipa ia ge·eta mingchikungoni ia brigipa ge·etani namen salna bate ching·batachim ine an·chingna ino aganenga. Ino aganengkenga dike, Maina Sabbatkora Isolni rongtalgipa bimungko mande ra·na gita gipinrangoniko dingtangata dakachimna, rongtalgipa Sabbatkora namen ching·bee nika ine aganenga aro ching·begipa uko teng·sujilahana. Sabbatko manichina ge·etgipa niamko chisolo datkapja ine anga nikana. Uko gimatgenchimode gipin ming 10 ge·etanirangkoba gimatgnokchim ine an·chingni ma·gipa Ellen G. White indiba an·chingna aganenga. Unigimin da·alo Sabbatko an·ching manienga, Sabbatchi mohorsoaniko man·gen aro an·chingara brigipa niamko gitan uarangkoba pe·na jakgitel ong·gnokchimna. Isol Sabbat salko dingtangatjaha, maina ua mamung saloba dingtangatgijagipa ong·a ine anga nikahana. Indiba Popesa uko snigipa saloniko antini skanggipa salona dingtangataha, maina ua tik dongimin sal aro niamrangko dingtangatgipa ong·achim ine an·chingna iano an·chingni ma·gipa Ellen G. White-ba indake skie on·arangko dakenga. Unigimin ia Sabbatkode salgio ambinoba an·ching salgioba nikangkugen, maina ge·eta ming 10-oni brigipa ge·etanian salna bate teng·batachim ine an·chingni ma·gipa Ellen G. White-ba agana. Aro ia Sabbatko dingtangatgenchim ong·ode, ge·eta gimikkon an·chingara niam pe·na gita man·enchimna. Ge·eta ming 10-oni gimikkon pe·na gita man·enchim. Unigimin Sabbatko da·aloba dingtangatja, maina Sabbatko dingtangatgipa sabasana, Popesa snigipa saloni antini skanggipa salona dingtangataha ineba ino an·chingni ma·gipa Ellen G. White-ba an·chingna aganiko dakenga. Unigimin ka·saani Kristo bi·sarang sikarang, ia kattarang baksana na·simangna Isolni bang·bea patiani dakchakaniko dilchina. Da·alo bang·a manderangan Sabbatko maninangjaha. Bebe ra·a ka·sachakadesa jokatako man·gen. Ue bebe ra·a ka·sachakadesa an·ching jokatako man·genchim ong·oba an·chingara bebe ra·mangmangaigenchim ong·ode an·chingara, kam dongjagenchim ong·ode an·chingara jokatanio an·chingara re·bana gita man·jawa. Unigimin Isolni miksongani ian gital a·gilsakoba salgiomangba an·ching Sabbatko an·ching manianiko dakangkugen. Unigimin nisoani sakantikon mitela, na·simang sakantina Isolni bang·bea patiani aro dakchakani dilchina angni bi·a. Amen.